Madam, misie, bonswar, bienveni dan nou zournal an kreol. Bann tit: obstriksion bann drin natirel, li konplik sitiasion kan ena gro lapli. Bann otorite pe intansifie sansibilizasion opre piblik lor bann konsekans bann obstriksion kanal evakiasion delo. Sekirite lor larout li kapital pou evit bann katastrof. Dan nou zournal, nou pou koz lor bann pwa lour. Zot bizin obligatwarman respekte enn limit vites pou zot sekirite ek sekirite lezot. Plis ki 30 milion roupi kokainn finn sezi dan laeropor sa lindi la, enn Bolivienn 30 an finn arete. Ek labar 1 milion touris inn depase an oktob, Statistik Mauritius inn pibliye zordi bann dernie sif lor tourism zis pou mwa oktob. Moris inn akeyir plis ki 125 000 viziter. Ek dan lemond, dan Uttarakhand, 40 zouvrie ki'nn pieze dan efondreman enn tinel, zot vivan. Bann operasion bien konplex pou sov zot pou koumanse zordi. Obstriksion bann drin natirel, li konplik sitiasion kan ena inondasion ki koze par bann lapli toransiel. Enn drin ki ena enn obstriksion, li ogmant bann risk. Land Drainage Authority ek bann otorite lokal pe intansifie sansibilizasion piblik lor bann konsekans obstriksion bann kanal evakiasion delo. Bann lapli lete ki vinn dan laktialite, bann drin ki finn inonde, finn partikilierman atir latansion dan lesid di pei lor de bann intanperi lasemenn dernier. De retour lor terin zordi matin, bann responsab de Land Drainage Authority pe esey konpran rezon deryer lakel bann akimilasion dlo. Dan sertin landrwa, bann kouran dlo finn anlev bann fonksion primer de bann drin. Enn parmi bann main koz de sa inondasion la, se bann dimoun, zot ranz dan lilegalite. Nou bizin permi, mem pou ranz lemir ou mem enn konstriksion de lamezon, me nou trouve ena dimoun, zot fini ranz zot mir. E sa ki koze, ofet, ena bann kour dlo natirel ki lapli, li pran pou kapav evakie sa bann delo la dan sa bann zone abite la ver enn safe discharge point, setadir nou kapav dir lamer ouswa enn kour dlo. Se pou sa ki nou gagn gro volim delo ki'nn al ver sa zone abite la. Lapli toransiel de pli an pli fort intansite exers enn tansion inabitiel lor bann kapasite de drin natirel ou ot, dou linportans pou asir regilierman zot maintenans. Sa bann drin la inn design pou enn kapasite pou pran delo pou al ver lamer ouswa enn kour dlo. Me kan nou trouve ki bann drin la bouse par bann salte, ena plas nou gagn matla, larou, e mem nou trouv tank delo dan bann gro drin, bann cut-off drain, e se sa, li provok boukou de dega. Bann otorite lokal asir regilierman netwayaz de bann drin, don bann bon fonksionnman depann osi lor bann sitwayin. Tou le semenn, nou apel nou bann zom vini nou fer bann cleaning of drain, kouma nou apel sa, netwayaz de drin. E tou bann drin ki bloke osi, nou fer bann carting away, nou netwaye. Me sinpleman, ena boukou bann dimoun osi ki pandan bann letan ki vreman zot pran tou zot bann zafer, zot bous bann drin. E a se moman la, sa osi li koz bann kote flooding. Sezon de fort pli demar apenn, pridans ek responsabilite li inportan. Enn lot konsta zordi gramatin a simetier Sin Zan, kot bann responsab diosez Port Louis inn abrit enn reynion travay. Bann dega ki finn koze par bann gro lapli lasemenn dernie inn evalie, bann mezir imediat inn pran kouma instalasion bann floodgates pou pasaz delo ek konstriksion enn miray an beton. Enn inspeksion saniter simetier pou fer par Minister Lasante. Simetier Sin Zan pe res ferme ziska nouvel ord. Epi, dan lot parti de laktialite dozordi, plis ki 30,4 milion roupi kokainn inn sezi dan airport sa lindi la. Ladrog ti kasiet dan doublir interyer enn bagaz enn Bolivienn ki ena 30 an. Li finn ariv Moris depi Dubai ek ti sou sirveyans Customs Anti-Narcotics Section de MRA. Alice, enn sien renifler, inn partisip a sa operasion la. Dezorme, se l'ADSU ki finn pran rele dan sa lanket la. E sa santans la inn tonbe zordi gramatin dan enn afer inportasion 2 kilo leroinn ki evalie a 30 milion roupi an 2016. Siwoosing Dayal inn kondane a 40 an prizon so de konplis, Edgar Henri Joly, enn ansien eleman l'ADSU, pou pirz enn penn 35 an prizon, Wesley Jasmin, ki inn kondane a 30 an prizon. Sa santans la inn prononse zordi par ziz Iqbal Magwa. Ziz la inn ordonn ki sa ladrog sezi la detrir. Sekirite maritim dan Losean Indien ena enn inportans kapital pou nou rezion ek Linion Eropeenn inn renouvle so soutien a Komision Losean Indien pou konsolid program MASE, Maritime Security. Sa program la, zisteman, o sant trwaziem konferans ministeriel lor sekirite maritim ant le 14 ek le 15 novam prosin dan Balaclava. Enn konferans ki pou port lor nesesite aprofondi bann aspe ziridik, institisionel ek teknik dan lit kont trafik stipefian ek piratri. Se tou dernie priz ilegal ki finn intersepte li'ya apenn enn mwa. Li ti konsern enn bato de pes Sri Lanke ki ti pe oper san permi dan bann delo morisien. Lapes ilegal, li enn de bann nonbrez faset linsekirite maritim. Pa selman anti-piracy, me narcotics, nou bizin get drug trafficking, arms trafficking, trafficking in persons, ena osi dot aktivite ilisit. Inportan de souligne ke se enn inisiativ personel de notre Premier ministre ki organiz trwaziem konferans a Maurice. Lor de sa konferans la, progre ki finn realize par program ranforsman sirveyans maritim rezional pou evalie, don kolaborasion sant rezional fizion linformasion maritim dan Madagaskar e sant rezional koordinasion bann operasion dan Sesel. Les États membres de la COI sont tout à fait d'accord pour participer à la pérennisation et au nouveau programme qui a été proposé, dont le renforcement des deux centres de Madagascar et des Seychelles. Le financement de l'Union européenne pour ce programme est global, cela concerne Safe Seas Africa, et une partie qui est de 45 millions, une partie significative de ces 45 millions seront affectés à la COI pour l'installation de cette nouvelle architecture. Tousel bann leta litoral oksidantal Losean Indien, zot pena bann kapasite pou sirvey zot bann zone maritim. Sa ranforsman kooperasion la atraver konferans ministeriel pou vinn konsolid bann angazman bann leta pou sekiriz lazone Indoseani. Nou koz lasante aster la, PET scan, CT scan ki trouv dan New Cancer Hospital pou revolisionn bann swin pou bann dimoun ki atenn enn kanser. Li form parti dan medsinn nikleer, zisteman enn lekip International Atomic Energy Agency dan Moris pou enn konferans lor kalite bann servis. Medsinn nikleer, se enn spesialite medikal ki itiliz bann propriete radioaktivite pou reponn a bann bezwin lie a prevansion, diagnostik ek tretman bann problem lasante, kouma bann maladi non transmisib, kouma kanser ek maladi kardiovaskiler. Kouma amelior zisteman bann servis ek ranforsman medsinn nikleer lor kontinan afrikin? Enn konferans finn organize par Minister Lasante ek Lazans Internasional Lenerzi Atomik, l'AIEA. We are trying to see the progress, the Nou pou analiz bann progre ek levolision de medsinn nikleer ek nou pou ankouraz osi bann devlopman de servis klinik ek osi bann resers aplike. La médecine nucléaire a déjà deux sites de développement, une à l'hôpital Nehru et l'autre au centre anticancéreux. C'est quand même une médecine nucléaire qui est très importante pour la taille du pays, avec beaucoup de médecins, beaucoup de physiciens, des technologistes, des radiopharmaciens. Et l'AIEA a contribué à la formation de toutes ces personnes. De plus, on a également aidé dans le cadre de la sécurité de l'installation, puisqu'il s'agit quand même de produits radioactifs. Nous avons aidé à ce que la réalisation des examens passés à Nehru et futurs à l'hôpital anticancéreux soit fait dans la meilleure des situations possibles. Pou minis Lasante, sa konferans la pou permet konsolid bann baz anvi introdwir bann nouvo ekipman ki pou permet a lalit kont kanser. Si nou pran par exanp enn maladi ki apel tiroid, kot bizin fer plizier bann tes, kan ou gete a lopital Nehru, nou ena enn sintigrafi, nou ena enn departman ki fer bann lezot diagnostik, sirtou pou bann kanser, toulezour. se plis ki dizenn de pasian zot fer bann tes parey. Avek lintrodiksion de PET scan, ki bien inportan sirtou pou le diagnostik de bann kanser, ankor enn fwa, nou pe vinn ranforsi lafason ki nou pe tret bann pasian ki ena kanser. Sa rankont la reini 16 dokter depi tou kontinan Lafrik. Labar 1 milion touris inn depase an oktob, Statistik Mauritius inn pibliye zordi bann dernie sif lor tourism. Zis pou mwa oktob, Moris inn akeyir 125 645 viziter, ek pou 10 premie mwa lane, bann viziter inn pas an mwayenn 11,3 lanwit dan pei. Ek Moris pe kontigne bann kanpagn promosionel. Zisteman, enn delegasion inn partisip sa semenn dernier ki fek pase la a World Travel Market dan Lond. MTPA pe res konfian dan potansiel marse britanik, sirtou avek Air Mauritius ki pou ena enn vol kotidien o depar Gatwick. Rwayom Ini, li res enn marse inportan pou Moris. Akoz samem ti ena enn inportan delegasion dan World Travel Market dan kapital Langleter semenn dernie. Stand morisien ti reini ar enn santenn partener pou seki konsidere kouma prinsipal randevou tourism dan Langleter. O nivo MTPA, pe afis konfians lor potansiel sa marse la. Le marché anglais représente un gros potentiel pour l'île Maurice, d'autant plus ki maintenant Air Mauritius inn introduir enn quotidien au départ de Gatwick depuis le 28 octobre. La MTPA est extrêmement confiant et optimiste ki Maurice demeure une destination très prisée par bann voyageurs anglais et nou bien confiant pour l'avenir. Sa levennman la finn osi marke par enn Ministers Summit ki ti akse lor transformasion tourism atraver ledikasion. Bann lider tourism mondial finn partisipe. Moris ti reprezante par Deputy Prime Minister ek Minis Tourism Steven Obeegadoo. Ant zanvie ek oktob sa lane la, nou pei finn deza akeyir 117 000 touris depi Langleter. LINESCO pe kont prezant Moris kouma enn exanp konservasion patrimwann a bann lezot pei afrikin, enn anons ki finn fer par reprezantant l'UNESCO pandan lansman enn atelie travay avek kom tem ranforsi bann kapasite an matier evaliasion inpak lor patrimwann. Plizier exper afrikin ti partisip a sa atelie la. As you are aware, UNESCO's mission is to assist state parties in implementing various relevant conventions. Pandan 8 zour, bann exper l'UNESCO ek plizier pei afrikin pou etidie bann lefe plizier fenomenn kouma sanzman klimatik ek irbanizasion lor bann sit patrimwann. Selon l'UNESCO, tou devlopman bann infrastriktir bizin respektie di patrimwann pou leg enn meyer eritaz kiltirel a bann zenerasion fitir. Sa linstans la kont soutenir Moris dan tourism dirab ek li swet prezant Moris kouma enn lexanp patrimwann kiltirel dan Lafrik. What we've discovered with World Heritage sites across the globe. Seki nou finn dekouver avek bann sit patrimwann atraver lemond, se ki zot prezant enn oportinite pou enn tourism dirab. Nou finn lans enn program pou gete kouma kapav ankouraz bann destinasion sign enn travel pledge, swa enn angazman vwayaz ki konsantre vremem lor lakominote ek angazman lakominote. Community and engagement of community. Moris signater plizier konvansion internasional relativ a prezervasion bann sit istorik. Lide deryer tousala e kifer sa workshop la, se kapav azordi empower nou bann profesionel ki nou ena isi, pou ki noumem nou kapav demin, kan nou ena bann devlopman ki nou pe fer toutotour de bann World Heritage Centre, nou kapav asire ki noumem nou kapav fer l'assessment neseser afin ke ena bann sustainable development ki alinye avek tou nou bann obligasion ki nou ena sou nou bann konvansion ki nou signe, biensir, avek l'UNESCO ou avek bann lezot organizasion internasional. Bann partisipan pou osi ena lokazion vizit de sit patrimwann kiltirel Moris dan kad sa atelie de travay la. Avek louvertir Semenn Mondial Lantreprenarya 2023, enn trantenn etidian liniversite Mascareigne ek 150 stazier depi diferan filier finn et rekonpanse apre enn formasion asire par SME Mauritius. Boukou dan zot finn fer prev de kreativite, enn premie pa pou sa bann aspiran antreprener la. Enn sertifika ki pou permet kouronn zot travay apre enn program de formasion ki destine pou donn zot bann outi pou kre enn antrepriz. Sa program la, ti koumadir enn formasion lor terin, kot mo'nn aprann kouma gagn konesans, kouma nou fer nou biznes, fer biznes ideas vinn an realite. Sa pou ed mwa osi dan lefitir. Finn met an avan bann proze de 36 etidian de Liniversite Mascareignes. Lobzektif se form bann aspiran antreprener. Dan sa proze la, bann etidian Liniversite Mascareignes, zot vinn bann etidian antreprener anrezistre o Minister de Ledikasion. E dan sa proze la, zot train pou kre enn antrepriz, pou konn bann les choses essentielles de l'entreprise. E nou kolaborater prinsipal, se le SME Mauritius. 150 stazier inn gagn zot sertifika. Zot finn et forme pou konfeksion vetman, bann swin bote, fabrikasion sak ekolozik e akwaponi. Antan ki fam o fwaye, mo'nn desid pran enn kour, start your business, e mo panse sa pou ed mwa boukou, parski 3 zour, li ti boukou pou mwa, parski nou montre nou kouma pou koumans biznes la, e sa pou ed mwa dan lavenir. C'est une première collaboration entre SME Mauritius et l'Université des Mascareignes, et nous prenons plusieurs encore collaborations, mais surtout en ce qui concerne les coopératives, le mouvement coopératif li pe ranforse. Ena plizier sosiete pe anrezistre, sirtou bann zenn e bann madam. Donk, lavenir est prometteur mem pou les coopératives. Anviron 500 antreprener finn et forme depi sa dernie 4 mwa la. SME Mauritius pe kont double sa nonb la ziska lane prosenn. Ek osi dan laktialite, ou finn sirman krwaz bann pwa lour lor larout ek nou ena tandans elwagn nou rapidman kan nou trouv zot lor larout. Nou interes nou zisteman a sa bann tip veikil la. Zot bizin obligatwarman respekte enn limit vites 57 kilomet pou, 55 kilomet plito, pou zot sekirite ek sekirite lezot. Depi 15 an, sa sofer pwa lour la retrouv li fas a bann risk ki ena dan sa metie la. Pa zis pou li, me osi pou tou bann izaze larout. Kondir enn pwa lour, li demann respe plizier bann mezir sekirite, parmi ena speed breaker. Sa nou bann indikater, sa se speed limiter, sa indikater diesel, sa se pou so vacuum, ler. Ki vites ou bizin roule? E sipoze nou bizin roul 55 kilomet par er. Bann prekosion ki nou bizin pran kan nou pe roule, nou bizin respekte nou bann speed limiter, nou bizin check nou bann kamion, nou bann larou, nou bann frin, nou bizin check tou nou bann zafer avan nou demare gramatin. Sa se enn lalimier, enn zerofar. Ou alim li, tou pwa lour bizin ena li sa. E li alime, li obligatwar alime 6 er gramatin ziska 6 er tan. Li fini indik enn transpor, enn veikil ki pe vini an sans linvers avek li, savedir sa se enn pwa lour sa. E si enn sofer li konpran, be li bizin fini pran so prekosion, li ralanti enn pont ou enn ronpwin, li fini kone sa se enn pwa lour. Pou anpes bann aksidan larout inplikan bann pwa lour, li konsern osi konportman ki tou otomobilis zot adopte. Parfwa ou kapav pe bien roule, enn loto li nek sorti dan ou gos, li rant dan ou drwat, li sorti dan ou drwat, li rant dan ou gos, enn sel kou ou bizin nek lor lamontan, ou bizin nek pez enn gran kout frin. Nou, nou pran nou maximum prekosion, nou trouv enn pieton pe marse, nou tronp li, e parfwa ena bann motosiklet, nou tronp zot, zot zoure lor semin, zot vanze, zot fer bri. Dan kanpagn nasional lor sekirite routier, lapolis pou sansibiliz bann kondikter pwa lour. Ek laktialite dan lemond aster la, 40 zouvrie ki finn pieze depi dimans dan efondreman enn tinel routie an konstriksion dan nor Uttarakhand. Zot vivan ek zot finn kapav revitaye zordi avek manze ek delo, me bann operasion sovtaz pou fer zot sorti paret ase konplex, selon enn responsab bann lekip sekour. Sa efondreman la finn arive gramatin boner dimans dan Himalaya indien, o moman kot enn group zouvrie ti pe kit sa sit konstriksion la ek enn lekip ranplasman ti pe arive. Premie kontak bann reskape finn reysi etablir par enn mesaz ki finn transmet lor enn papie. Enn anzin ki kapav introdwir li dan bann dekonb, 90 santimet de larz, pe atann sa lindi la pou kapav extrer bann ouvrie depi sa tinel la. Nou get ansam nouvel letan aster la. Sitiasion zeneral, ena enn divan leze ki pe soufle lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou mi kouver dan lasware avek bann ti lapli lor bann oter. Letan pou bo par laswit. Tanperatir minimal pou desann ziska 18 degre e pou ena zoli letan demin matin. Pou ena bann devlopman niaze dan lapremidi, prinsipalman lor plato santral, o sid avek bann lapli ki pou modere avek bann risk loraz. Tanperatir maksimal pou al ziska 32 degre, ek lamer pou azite avek bann laoul sidwes ki fer apepre 2 met. Kouse di soley finn prevwar 6 er 25 tanto ek leve di soley demin matin, 5 er 22. Se lafin sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. Mo swet ou enn bonn sware avek la MBC.